Inilah 3 hewan yang bisa memiliki anak meski tanpa jantan. Nomor 1 paling mengejutkan guys. Nomor 3, hiu zebra. Dalam kondisi tertentu, hiu zebra betina mampu menghasilkan anak tanpa kawin. Fenomena langka ini pernah terjadi di beberapa akuarium. Nomor 2, ular boa. Seekor ular boa betina pernah melahirkan anak meski bertahun-tahun tidak bertemu jantan. Semua anaknya berasal dari gen sang induk melalui partenogenesis. Sebelum lanjut ke nomor 1 yang taat kepada Tuhan, tekan like, subscribe, dan komen emoji hati. Mimin doakan semoga kalian sekeluarga masuk surga, amin. Nomor 1, komodo. Komodo betina bisa bertelur tanpa kawin melalui partenogenesis. Hebatnya, telur tersebut tetap dapat menetas menjadi anak komodo, sehingga spesies ini tetap bisa berkembang biak meski tidak ada jantan.